Chan eil fhios aig duine sam bith carson a bha rudan neònach a' dol ann an Àrd-sgoil Àird nam Murchan an-dràsta 's a-rithist. Bho thùs bha daoine an aghaidh an sgoil ùr air a bhith a' togail an seo. Aon latha bha Debbie a' cluich airson sgioba na sgoile, is bha a màthair aice an coach. Cha robh Debbie riamh toilichte mu dheidhinn sin. Bhiodh a màthair ag iarraidh oirre na dressing rooms a sgioblachadh às dèidh a h-uile geama, ach an ath rud a thachair, geallaidh mi nach creid sibh e. Tha an t-àite seo gu math neònach, tha e cho teth a-muigh agus cho fuar ri deigh a-staigh seo. Tha mi air a bhith mun chathair airson iomadh bliadhna. Dè fon ghrèin a tha sin? A bheil thu air a bhith a' cinneadh am fearann? Ò mo chreach! Tha sin èibhinn, Mam. Càit a bheil sibh? Mise am Mam agad, chan eil clann agam. Mam, na bi a' tarraing asam, chan eil sin èibhinn idir. Tha am Mam agad fhathast ag obair anns an trannsa, èist. Dè tha thu a' dèanamh a-staigh an sin, a Debbie? Èist rium. Bheir mi dhut trì sheillean, 's an uair sin, bidh mi saor agus nam jinnie àlainn a-rithist. Dè? Dè? Ò, bhobh, tha an sgàthan a' bruidhinn rium agus toirt trì sheillean dhomh. Wow! Mam, tha an sgàthan a' bruidhinn rium. A bheil thu glan às do chiall? An do bhuail thu do cheann air rudeigin, no ag ithe cus siùcar? Cha do bhuail, choimhead mi san sgàthan agus thòisich e a' bruidhinn rium. Ò, aye, is mise Lady Gùga. Sguir do ghearain, na bi ag ithe cus shearbhas. Cha robh Debbie ag iarraidh Mam fhaighinn a-mach mu na geallaidhean idir, idir. Ò, aye, aye, bha mi ag ithe cus siùcar, tha mi ceart gu leòr, a Mham. Ok, sgàthan, sgàthan air a' bhalla, na innis seo do mo mhàthair. Debbie, Debbie, air an làr, seo agad an nathair. Ah! Thuirt mi màthair, cha tuirt mi nathair, amadan! Sgàthan, sgàthan air a' bhalla, am faod mi dannsa còmhla ri Fergie? Debbie, Debbie, a' seasamh ri taobh bucaid, seo agad am pupaid. Ò, seo na funky moves agamsa. Seo Ernie, a bhalaich. Ernie! Ernie! Thuirt mi Fergie! Amadan, a-mach às an rathad. Sgàthan, sgàthan air a' bhalla, am faigh mi saor-làimh ri taobh na mara? Debbie, Debbie, mo dheagh charaid, gheibh thu snàmh còmhla ri muc-mhara. Muc-mhara? Ò, chan eil, chan eil, thuirt mi ri taobh na mara, cha tuirt mi muc-mhara. Tha mi saor, saor às dèidh iomadh bliadhna san sgàthan grànda sin. Ok, ma-thà, tha na trì geallaidhean agad deiseil. Tha mi a' smaointinn gu bheil mi a' dol a dhol air saor-làimh ri taobh na mara. Deagh idea, Debs. Dè fon ghrèin, tha mise ag iarraidh a dhol air saor-làimh ri taobh na mara. Cha robh mise ag iarraidh nathair. Cha robh mise ag iarraidh dannsa còmhla ri Ernie. Agus cha robh mise ag iarraidh a bhith bodhar fliuch.